순들기니 아봉나 하이만 바두다네 아이네 양와나 티르 불라이니 너 순들기니 하이바 누가이르다 Wanna lên ganu nung ai na hingsi kap na hingumsi nong na lay toksi kap la gapunsi tengani Mana Mumbai 자기들이 운났나봐 ahoy 순들 톡라가 루홍어디에 좀 야래 꼬이비마 야세 예보 아 Hauki bamatanggi wada na kanroy loy ki bakayana tunggil lok sini laglani yening ta 이봄이 망고 많이다 무슨 이봄이네 그거 일라 파티 여름 어디게야 농몸에 그 목소라를 지은 게 어디게야 할락담도 신이네 하이 봄이 난 메이크업 복스가 너무 있길래 Hauna shara oina chawbinu jagi naram chatla ikai thibi na tau tamoi wadu ma phaimarom da sakre ha ma bein ngam pi kumjilanu mai thongdo shamlanduna khongalone tanaura bikushaduna uhalone nangi momon mino yengjagi pena 부니마 아이기 다리다 이름보다 낭난 하이브세 아이디 낭 할칸데 강해 Nungshidako, nungshibanakshi, pamudako, pamuba. leiram gani thajade nangumna nungsibi ama 순대 난 아시는 삐제 밤데 루홍으로 인하여 Kaya na hadubo, nga nana luhungba nupi ngang abu kasiba yam hai dene. 아두는 아이나 하리세 아시는 삐제 세바 따고도 누피 나띠에바 카메라 낭나 실라오라바 짝도 낭나 동 통레이다 Kaya na hai. 마글레 민그러디 난 카나 트로타 레르니 하이블리 nungse khangde he aigi oibasu aise khangde he nangi oibasu laina tamba laiba ki babu nangna aina haiba ngambara nangna aina haiba ngambara Pamdubo. nungse khangde he aigi oibasu aise khangde he nangi oibasu janaramba kaya kainani shanaramba kaya janani